Helo a chroeso I sesiwn 2 ar ddulliau ymchwil uwchgyfrannol. Heddi, byddwn ni'n edrych ar samplu. Os mae yna gyfle neu ar ddiwedd y sesiwn byddai'n gofyn i chi I feddwl am materion foesegol, a byddwn ni'n edrych ar hyn yn fwy manwl erbyn sesiwn nesaf ni. Nawr, samplu, wel, ar draws falle, ar draws Gymru byddwn ni'n dweud, rhaw samplu yw'r falle yw'r testyn sydd yn rhoi bach o broblem I ddisgyblion ar y fwyaf. Maen nhw'n gweld yn anodd I ddeall. Ond ar ôl I Gymdeithasegwr I benderfynu ar destyn, mae'n bwysig diffinio pwy fydd dan sylw yn yr astudiaeth wedyn. Weithiau mae hyn yn gofyn i'r Cymdeithasegwr fod yr un mor fanwl ac mae angen bod gyda'r themau'r astudiaeth. Er enghraifft, gallai pobl ifanc fod rhwng 5-18 neu 21-30 oed yn amlwg. Bydd angen i'r cymdeithasegwyr fod yn fanwl oherwydd bydd nodweddion plant yn eu arddegau hwyr yn wahanol iawn I oedolion ifanc sy'n mewn I 20 nhw a 30. Poblogaeth yw'r enw'r grŵp o bobl mae'r cymdeithasegwyr yn edrych arnynt. Mae'r derm cyffredinoli sy'n disgrifio'n adweddion y grŵp cyfan o bobl, a wedyn maen nhw'n cael dewis o'i plith i'w astudio'n fan y lach. Ar ôl I gymdeithasegwr dewis poblogaeth, dewisir unigolion o fewn y poblogaeth honno wedyn I gynrychioli'r poblogaeth gyfan. So, maen nhw'n cynrychioli'r poblogaeth sampl wedyn. Samplu yw'r enw'r broses hon a o ddewis unigolion. O safbwynt data meintiol, ystod e bod yn bwysig iawn bod y sampl yn gynrychioliadol, bod yna'n representative gyda chi fyna, okay, representation, o'r gymuned gyfan. Fel arall, bydd rhyw fath o ddiedd yn y canlyniad. Felly, yr unigolion a ddewisir yw astudio mewn darn o waith ymchwil ydy sampl. Y cynrychiolaeth o'r boblogaeth gyfan, mae'r bobl ddewisir eu sampl yn groi storiad o boblogaeth gyfan. Mae'n defnyddio sampl yn arfer amser ac arian, oherwydd gallu dewis y bobl sydd I gymryd rhan yn y sydd yn ofalus. Os dewis y sampl ofalus, gallu gwneud tybiaeth ynglyn â'r holl boblogaeth. Hynny yw, mae pwy chi wedi dewis yn eich sampl chi, ydy nhw wedyn yn gallu fod yn gynrychiolaeth o boblogaeth sampl. Okay? Mae beth maen nhw'n meddwl yn gallu tybio I bawb arall hefyd. Felly, y broses o ddewis sampl. Os byddwch chi'n edrych ar patrwm apelleisio mewn 6 yn dosbarth yn ysgol Glantaf, neu unrhyw fath ysgol mewn lle chi ynddo, yn yr boblogaeth bydleisio bydd bob disgwyl yn 6 yn dosbarth yn Glantaf sy'n ar hawl I bydleisio. So, 18 neu dros, wedi troi 18, ti'n dweud. Gelwyr y boblogaeth sampl yma yn fframp sampl. Y ffurf mwyaf cyffredin o ffurfio fframp sampl yw drydrych ar cyfrifiad cofresur etholiadol, y llyfr ffôn sawer dydd, mae hwn ddim falle'n bodoli mwyach I beth oedd e yn cael ei ddefnyddio yn fwy aml o'r blaen. Y cam nesaf wedi yw penderfynu pa ddull o ddewis sampl I ddefnyddio. Dyma'r ddulliau mwyaf cyffredin ac effeithiol mae eich dewis yn dibynnu ar natur eich ymchwil amlwg. Nawr, ni trwy ar gynrychiolaeth, golyga hyn fod rhai o'r cwestiwn mewn cyfreliad neu arolwg yn nodweddiadol o'r boblogaeth dan sylw. Os nad ydyn bydd y canlyniadau yn gamarweiniol, felly maen nhw ddim yn fod ddibynadwy I chi, okay, os nag oes cynrychiolaeth gyda chi. Er enghraifft, os ystyr y patrymau pleisio pensynwyr, ni fyddai sampl o bobl 25 oed yn gynrychiolaeth o'r grŵp dan sylw. Hynny yw, chi moyn pobl sydd o'r oedran pensynwyr, nid pobl ifanc o 25 mlynedd oed, achos dyw e ddim yn gynrychioliadol o beth ych chi'n astudio. Ar ôl nodi pobl gyda darged, mae ymchwil yn ceisio dewis detholiad ar hap o bobl I gymryd rhan yn astudiaeth yn y cyd-destun hwn. Mae'r hap yn golygu bod gan bawb yr un tebygrwydd o gael I dewis I gymryd rhan er enghraifft. Er mwyn cael sampl o 10 o bobl dosbarth o 30 o fyfyrwyr, byddai'r holl enwau yn cael eu rhoi mewn het, a'r deg cyntaf I gael tynnu allan fydd yn y sampl.
Felly, cynnwys dwy broses. Mae'n angen lle gyda chi restr o holl bobl sydd yn y bobl sampl, neu defnyddiwch un o'r dulliau canlynol i gael grŵp cynrychioliadol o'r boblogaeth sampl wedyn. Okay? So, os mae gyda chi restr o enwau, allwch chi wneud y pethau yma, so hap samplu, haeniedig, systematig neu quota. A'n gymrychioliadol wedyn, mae'r rôl dewis boblogaeth darged, nodd ymchwilydd yw dewis pobl i gymryd rhan yn ystyried ymchwil sydd â gwybod perthnasol o bosibl. Yn aml, mae'r grwpiau sampl o'r fath yn fach iawn, ac oherwydd nad oes angen i'r sampl fod yn gynrychiliadol nac yn gyffredinoladwy, y rhai sydd â mewnlendiad fydd yn cael eu gwahodd i gymryd rhan. So, pethau fel sampl pelen eira, sampl gwirfoddol neu sampl cyfleus. Mae'ch dwi ddim yn gynrychioliadol iawn oherwydd chi ddim wedi dewis y pobol, felly mae mas o chreolaeth chi raddau fan hyn, ond pobol sydd â diddordeb o fewn y pwnc sy'n mynd i ymgynnyll o fewn natur y pwnc chi eisiau. So, mae'n dibynnu ar beth chi eisiau. Ydych chi eisiau dilysrwydd hyn, ydych chi angen mwy o ddefnyddwyau o'r cael cynrychiolaeth hefyd. Felly, dulliau sampl te. Y poblogaeth sampl, sy'n gwneud, dyma'r pobl ych chi moyn cael cynrychiolaeth ohono nhw. Dyma'r pobl ych chi'n darganfod amdan nhw am gyfan, a chi moyn cynrychiolaeth o'r poblogaeth sampl. Felly, os ydym ni edrych ar tebygolrwydd gyda, so, y ffurfiau o samplu sy'n gynrychioliadol yn gyntaf byddai rhai tebygolrwydd, mae angen fframp sampl y rhain. Hynny yw restr o enwau. Okay? A y rhai fwyaf cyffredin ddefnyddio yw hap samplu strwythedig a systematig. Na'r hap samplu byddai rhoi enwau pawb o restr mewn i het, a wedyn byddai'n dewis felly 30 enw mas o'r het i fod yn gynrychiolaeth o'r poblog y sampl. Gyda hynny wedyn te, yn strwythedig, mae gyda chi rhyw fath o strwythyr iddo fe. Hynny yw, a falle bod chi'n rhoi, falle bod gyda chi 4 het nawr, okay? Da restr enwau, ond bod gyda chi falle dosbarthiadau cyfrestru, 4 dosbarth cyfrestru, bod chi'n tynnu 10 enw mas o pob dosbarth cyfrestru, neu falle bod gyda chi 6 het nawr, merch a bechgyn, o fewn pob dosbarth cyfrestru, okay? So 8 het os mae gyda chi 4 dosbarth cyfrestru, neu allwch chi wneud o ran lliwch gwallt chi, ond bod gyda chi fwy o strwythyr iddo fe, bod falle mwy o siawns i bobl gael i ddewis fan hyn, okay? Nawr ni edrych o trefderau gwendidau pob un ohono'r ein, mae'n eiliad hefyd nawr. Systematig yw bod gyda chi rhyw fath o system yn ôl edrych ar y gofrestr, felly bod chi'n dewis y pob 5 enw neu degfed enw yn ohono fe. So mae hynny, mae tebygolrwydd yw mae gyda pawb o fewn y fframp sampl yna siawns teg cael ei ddewis o fod yn rhan o'r sampl yma. Anhebygolrwydd, so dim fframp sampl, dim mor gynrychiad, so mae fe'n does yn gyda chi cynrychiolaeth uchel, fe mae gyda chi gyda rhai tebygolrwydd. Gwirfoddol yw pan mae rhywun yn volunteero, so mae'n chi feddwl am sut ych chi'n mynd i gael bobl i gwirfoddoli. Cyfle eistra, wel, ble chi'n mynd i ffeindio pobl sy'n mwy o gyfleus i chi ar y ymchwil yna. Quota, bys y rhaid i chi cael categoriau fan hyn, so falle, os byddwn ni'n edrych ar beth yw barn y cyhoedd ar ddefnydd o'r stryd fawr yn erbyn gwefannau, siopa, er mwyn siopa, ydyn nhw'n ar-lein neu ydyn nhw'n adael gyda ar y stryd fawr. Os byddwn ni'n stryd fawr ni, chwilio am bobl, bys rhaid i cael categories o bobl gwahanol, felly oedrannau, felly byddwn ni'n mynd â 16 i 14, 15 i 30 ac yn y blaen. Ond unwaith fi'n llenwi'r quotas yna lan wedyn, fi'n symud i'r quota nesaf. Pwrpasol, bod fi'n mynd i lleoliad pwrpasol, er enghraifft, os byddwn ni moyn gwybod am cyfleusterau, am sglefroliad neu skateboarding o fewn Caerdydd, byddwn ni'n mynd i ardal ble maen nhw yn arddiadol o wneud hyn, so byddwn ni'n falle mynd lawr i'r bai a gofyn i bobl sydd yn gwneud y gweithgaredd yma i barn nhw amdano fe. Pel yn eira ydy snowball effect, so bod chi'n dweithio rhywun, er enghraifft oedd dod testyn neu falle menywod beichiog a'i barn nhw am gofal o dan y gig, gwasanaeth iechyd, gofal
yng Nghymru. Byddwch chi'n gofyn i menyw beichiog efallai, y ti'n bodlon gofyn i mwy o fenywod, mae mwy o siawns i menyw beichiog i nabod mwy ohonyn nhw na falle plentyn neu rhywun neu arddeg sy'n neud astudiaeth yn hyn. Neu falle cymsegwr, oce? Okay? Os ych chi yn gwneud yr ymchwil i chi'nan, mae yna siawns fan hyn eich bod chi'n gofyn i bobl sy'n yn fwy agored i'r grŵp o bobl dan sylw. Nawr, mae angen sicrhau hefyd eich bod chi'n defnyddio geirfa. Geirfa penodol gyda y samplu yma. Chi'n gweld nhw ar y gweiliad fan hyn. Os fi'n edrych tebygolrwydd, mae angen fi cael fframp sampl, ond mae rhaid i rywun roi mynediad i fi at y fframp sampl yma. Y ceidr y clwydi sy'n rhoi hynna i fi, mae o'n ethigol gywir i wneud. That's ethically correct to do. Fi wedi gofyn am caniatâd o'r ceidr y clwydi, er enghraifft, os byddwn ni'n astudiaeth yn ysgol am hapusrwydd plant blwyddyn saith yn yr ysgol. Nawr mae angen i fi gael mynediad at restr o enwau os byddwn ni'n moyn i'n tebygolrwydd. Falle byddwn ni'n mynd at brifathol ysgol neu falle pennaeth blwyddyn saith ac yn gofyn iddyn nhw, yn nhw yw'r ceidr y clwydi, pennaeth blwyddyn saith neu'r pennaeth yr ysgol a byddwn nhw'n rhyddhau wedyn rhoi mynediad i fi at y restr yna. Mae hwnna'n ethigol yn gywir i wneud. Gallwch chi hefyd gofyn caniatâd, yn oed os chi'n gwneud rhyw fath o astudiaeth ar blant, y bod rhieni nhw'n ymwybodol ohono fe, er mwyn sicrhau wedyn bod pawb yn ymwybodol o beth sy'n cael i wneud. So adeg i geirfa samplu, dyma rhai pethau mae'n rhaid i chi ystyried wrth wneud hwn. Hwn yw'r pethau allweddol i ddod o hyd i neu i ddefnyddio yn eich atebion chi. Cyffredinoli, cynrychiolaeth. So, os mae gyda chi cynrychiolaeth, okay, hynny yw, dyw e ddim yn ymarferol i astudio pawb sy'n perthyn i gategori mae cymsegwr eisiau ei astudio. Felly, chi'n dewis y pobl i astudio, iawn. Os gyda chi hynny, wedyn allwch chi cyffredinoli bod y pobl yna fel eich sampl chi, so you can generalise, bod nhw yn gynrychiolaeth o'r boblogaeth sampl. Mynediad newydd yn trwyddo hynny, fframp sampl, ceidr y clwydi a poblogaeth sampl hefyd. Yna peth mae rhaid i chi gofio wrth adolygu. Am yna eto, allwch chi testio chi na'n wrth yn wneud hwn, o'r lle roi y diffiniad wrth ymyl nhw wrth i chi'n ymlaen nes ymlaen i astudio. Felly, pethau bwysig i wybod am y cwestiynau yma, oce, pobl, ydy cryfderau a gwendidau. Mae'r rhaid i chi wybod beth yw cryfder a beth yw gwendidau pob fath o samplu. Os gall cwestiwn ddod o fyny, beth sy'n gofyn i chi wneud hynny, ydy pan bod y cymdeithaseg defnyddio rhyw fath o ddechneg samplu, a mae'n rhaid i chi cyfynhau i ddewis e. So, os hap sampl te, mae hwn yn gryfder achos mae'n golygu bod siawns cyfartal gan bob un o'r fframp sampl gael dewis. Gallai dewis drwy hap wrth roi rhif i bob un o'r fframp a gofyn i rywun dewis nifer o rifau yn dibynnu ar faint o bobl sydd angen i samplu. Ffordd arall yw ysgrifennu enwau holl fframp sampl ar ran y bapur a tu allan i het. Sicrhau bod yn tuedd, chi ddim yn dewis y bobl yma, chi ddim yn pasio grwpiau'r un bobl ddim yn cael ei ddewis, achos dwi ddim yn cael ei pasio ymlaen fel sampl eira, so mae'n amrywiaeth o gynrychiolaeth yma. Y gwendid mwyaf yw bod nad yw bob tro'n gynrychiadol o'r boblogaeth. Hynny yw, gallai fod trans bod, os chi'n dewis oes y het, bod chi'n dewis 10 bachgen, hytrach na trawstoriad y merched a bachgen. So mae angen i chi cael trawsoriad o enwau. Sampl systematig, ond mae rhaid creu fformiwl ar gyfer hwn, so 5-10-11. Rhaid sy'n gwneud bod fformiwl yn cael ei ymroi'n gyson. Gall yr un broblem o ddiffyg cymdeithfod ar esgyn y dill hwn hefyd, gallai chi landio ar bechgyn neu'n berched o hyd. Okay. Mae yna waith cymdeithasegol o Wynfod y Young fyna hefyd. Mae'n hanfodol i chi ddefnyddio gwaith cymdeithasegol o fewn un neu dau yn eich atebion chi cofio. Rhai'n sampl wedyn. So mae'r dill hwn yn y ffordd i sicrhau mwy o gynrychiolaeth. Fe fydd y fframp yn cael ei rhannu i grwpiau
yn ôl oes, so hwn yw cwta hefyd, oed rhyw crefydd grŵp ethnig. Mae rhai'n sampl effeithio os oes gennych ddigon o wybodaeth i rannu'r fam i grwpiau. Er enghraifft, sori, dim cwta, rhai'n sampl tebygol roedd yn ceisio gwybod hwnna. Drwy edrych ar llyfr i ffôn, ni ddim yn cael llawer o wybodaeth am y unigolion yma, okay? Ond i bai am eu rhyw a'i ardal nhw. Os mae mwy o gwybodaeth ar gael gyda chi a o'ch restr chi yna allwch chi wneud hwn. Sampl pwrpasol. Wel, dyna'r dill hwn gan ymchwil marchnad, market research gan amlwg, lle gyda'r person sefydd ar stryd y fawr yn edrych am bobl sy'n anffwrdd sy'n pasio. Os ydych yn darganfod patrymau pwydleisio bobl ifanc, 18-21 oed yng Nghaerdydd, yna byddwch yn stopio'r pobl sy'n eich pasio ac yn ffitio categori hwnna i holi. Mae'r dill hwn yn fanteisio, mae'n gyflym syml, ond eto, nid yw'n hollol gynrychaliadol. Er enghraifft, os byddwch yn holi am drwy'r gloch ar brynhawn o ddydd mawth, mae tebygrwydd o gael bobl ifanc 18-21 sy'n gweithio neu mae'n addysg ar amser yn eich sampl yn fach. Fe fydd eich sampl yn anghytbwys gyda pobl ifanc di-waith. Mae tuedd yn anodd i osgoi yma. Gallem chwilio fod yn ofn holi rhywun sy'n edrych yn galed neu'n fygythiol, ac yn gynnydd osgoi i stopio eich holi nhw. Pil neira, wel, weithiau mae'n anodd iawn dod o hyd i bobl i lenwi eich sampl chi am resymau gwahanol, methu cael rheswm enwau, fframr rhy fawr, fframr rhy fach, yn edrych os ydych ymchwilio mewn pwnc arbennig. Nid yw pobl bob tro yn fodlon cymryd yn rhan, mewn ymchwil chwaith, faterion sensitif. Un ffordd o resymau'r broblem hyn yw creu rhwydwaith o bobl tebyg. Dyna yw sail y sampl pil eira. Mae'n gweithio fel hyn, mae'n ymchwil yn dyn yn ei ffeindio un person sy'n ffeindio'r fram ac mae'n rhaid i'r person hwnnw wedyn yn ffeindio person arall tebyg. So mae fe'n dda i gael pobl sy'n gymryd fewn y pwnc ac yn gwybod am y pwnc. Nid yw'r modd hwnnw yn hollol gynrychiliad oherwydd fydd dibynnu ar gymrydwyaeth personol ac mae'n debyg o gymryd dipyn amser. Llawer amser cael ei roi i'r fath yma achos yn amlwg casglu fe nôl hefyd y gwybodaeth yn mynd i fod yn tipyn o her. So, Caroline Gatron yn defnyddio sampl pil eira er mwyn casglu wybodaeth am profiadau mamau oedd yn gweithio yn enw'r llyfr oedd Hard Labour. So, pan byddwch chi'n dod i'ch adolygu chi, be byddwn i'n argymell eich bod chi yn ei wneud, yw gwneud rhyw fath o tabl, so cryfderau gwendidau pob un fath o sampl. Fi'n siŵr bod gyda chi hwn am pob un sampl gwybodaeth fanwl yn eich unedau gwaith chi gan eich ysgol chi, ond dyma'r ffordd mwy o effeithio bys ni'n gweud yw i adolygu am samplu. Fydd eich wnegu categori fyna hefyd sy'n colwm pryd byddwch chi'n ei ddefnyddio, fel bod chi'n cael y cyd-destun o ddefnyddio samplu yna hefyd. Okay? Gwyd galw ar cyflym yma ynte. Mae'ch athro gofyn i chi ymchwilio i bwysigrwydd rheolau ysgol i ddisgyblion. Disgrifiwch y broses samplu bosbl gyda ddefnyddio term yn y sleid diwethaf. So, poblogaeth, poblogaeth sampl, fram sampl, sampl, byddai roi termau ar fy hyn yn barod i chi. Okay? So, beth byddwch chi'n dweud? Pwy ydy'r pobl yma? Pwy yw'r poblogaeth? Pwy yw'r poblogaeth sampl? Fram sampl a sampl chi? Mae rhai munud i chi feddwl fyna. Allwch chi, pan mae chi'n adolygu gyda hwn, yn amlwg, allwch chi just gwasgu pause ar y fideo yma. Okay? Nawr ni trwyddo hwn nawr. Wel, y poblogaeth yw'r ysgol gyfan, athrawon, staff ategol fel y granhawyr a disgyblion, so pawb yn eich ysgol chi yw'r pobl yma. Y poblogaeth sampl yw disgyblion, achos rheol y disgyblion ych chi eisiau i wybod yn dan o fan hyn. Y fflam sampl, wel, fi dewis fy'n disgyblion rhwng blwyddyn 7 a blwyddyn 11. So, yn amlwg, mae angen gyda'r llywodau, ond i'n meddwl byddai edrych ar islawr ysgol ac uwch i fyny'r ysgol yn rhoi trawstoriad o meddylfryd i fi. A wedyn sampl systematig dewis ys fan hyn, oherwydd bod gen ni restr o enwau fflam sampl amlwg, mae'n rhaid fi'n mynd trwy'r mynediad i gael mynediad wrth ceidio'r clwydi. Ond dylse hwn roi cynrychiolaeth i fi hefyd bod disgyblion rhwng blwyddyn 7 a blwyddyn 11, so 7 oedd 90 yn 11, yn rhoi digon o cynrychiolaeth i fi o disgyblion cyfan, okay, o fewn yr ysgol wedyn.
Nawr ni edrych ar cwestiwn 5 marc yn wneud gyda samplu. So gyntaf rhaid ni diffinio'r term. Dulliau Ymchwil sy'n cynhyrchu, mae hwn i'n wneud gyda darllen soddol, sori fyna, ond allwch chi weld fan hyn, na'i newid hwn ar y pan bych chi'n cael pwynt pwer i'ch hunan. Ond os awn ni syth i hwn, mae gyda fi'r meini prawf yn enw, okay? So allwch chi anabyddu'r sleid jyst cyn. Beth sy'n gyda chi fan hyn, bydd hoffwn i weld bod na ystyr y term, bod na cyfeiriad at yr eitem, a bod na enghraifft o waith gymdeithasegol, neu enghraifft o waith o ran yr un fath o destun wedi cael ei drafod hefyd, bod chi'n dangos cyd-destun yn fwy na jyst yr eitem o'ch blaenau chi. 5 marc yw e, peidiwch gwasanaethu gormod o amser yna fe, so 5 munud am y fath o gwestiwn yma. Mae hwn yn edrych ar Arolwg Iechyd Cymru 2014. So casgodd Arolwg Iechyd Cymru 2014 data'r iechyd a ffyrdd o fyw oedd wrth sampl cynrychioliadol 15,000 oedolion. Cafodd cartrefi i dewis o'r ffeil gyfrifiad cod post, ac i ddechrau cafodd cyfweliad strwythedig yna gyda un oedolion yn pob cartref. Yna cafodd holiaduron hunan gwblhau i roi bob oedolion yn y cartref i'w llenwi. Cafodd holiaduron hunan gwblhau ei roi hefyd i blant, er bod oedolion yn ei llenwi ar ran plant ifancach. Roedd rhaid gofyn oedolion rhoi caniatâd i'r ymchwilwyr gan fynediad at eu cofnodion meddygol. OK, so canfyddiad y deddf eitem, mae gwybod gymdeithasegol, esbonwch ystyr y term cynrychiadol. So, yn gyntaf, byddwch chi'n rhoi ystyr term cynrychiadol i fi. Fi roi cwbl o pointers fan hyn i chi, OK, so ystyr y term. Nid yw'n ymarfer o ystyr y pawb sy'n berthyn i gategori. Mae cymdeithasegol eisiau astudio. Ond maen nhw wedi llwyddo fan hyn, os chi'n edrych ar 15,000, OK. So mae cymdeithasegwyr yn astudio grwpiau bach o bobl sy'n cynrychioli grŵp mwy o bobl. Mae cymdeithasegwyr yn empirig yn pwysleisio pwysig yn gofalu bod y grŵp bach yn debyg i'r grŵp mwy. Cynrychioldeb yw hyn. So ydy'r ein yn cynrychioli'r boblogaeth am Arolwg Iechyd Cymru a'r iechyd yr ffyrdd o fyw. Okay, so ydy'r pob sy'n cael dewis yn rhoi cynrychiolaeth i ni am hynny. Os yw'r sampl gynrychioliad o'r boblogaeth, mae ymchwilio iddo yna, mae'n haws cyffredinoli. So byddwch chi'n cael marc yna am sôn am cyffredinoli hefyd o fewn hwn. Canlyniadau a dweud fod canlyniadau hynny yn gallu disgrifio y poblogaeth gyfan. Yr eitem wedyn byddwn ni'n cyfeiriad, wel, ni edrych ar Arolwg Iechyd Cymru yn 2014. Maen nhw wedi ceisio gwneud hwn yn gynrychioliadol wrth edrych ar 15,000 oedolion. Maen nhw hefyd i edrych ar plant o fewn y cartrefi. Cyfweliadau strwythedig yn gyntaf gyda oedolion yn un aelod ym mhob cartref, felly maen nhw'n rhoi cynrychiolaeth i chi o fewn cartrefi. Ond yna, mae pob aelod o'r cartref hefyd yn llenwi holiadur. Felly mae hwnna'n gynrychioliadol o bawb o fewn y cartref yna. Okay? A hefyd y plant. Nawr, efallai bod yna effaith o duedd yn achos oedolion sy'n llenwi fe ar rhan y plant ifancach, ond mae yna dal cynrychiolaeth o drosodd o bobl gwahanol fan hyn. Fi hefyd i roi fyna cymdeithasegwr sy'n enghraifft eich hun, sef British Household Panel Survey 2016, a mae cynnal cyfaliad strwythedig yn holi pobl am gwasanaethau cyhoeddus yn ceisio wneud yn fwy gynrychioliadol wrth wneud hynny hefyd. Felly strwythau bach eitha clir, ystyr y term eitem a wyn os chi'n gallu rhowch mewn gwaith cymdeithasegol hefyd yn hynny. Nawr, sesiwn nesaf byddwn ni'n edrych ar moesau, a byddwn ni'n edrych ar cwestiynau 10 marc ar hynny wedyn. Okay? So gobeithio bod hyn wedi helpu chi ychydig ar samplu neu adolygu ar samplu. Byddwn ni'n edrych eto ar testun o ymchwil methodoleg yn y sesiwn nesaf.